Hello, jotono no lamsoga ani vlogo tini te kaisa second vlog ani tini sing Rajbari phaija ani busa Rajbari o phaina hnai sing te ise phailajak tini ani monai songbai no phaija tongo ani monai songba ani logino nang ani busa bai malari phina desa ko ani Jadi pas pada jauh kapan kok? Saya beranya nih. Jadi kayak engkau New Year nih bela yuta. Bela yuta. Tunggu anu busa kayak pun mama baik. Kaklai nor bu joto no beri tong bai kina hanai. Noro Rajbari to noro daily night ho tini noro an vlog ya an vlog an second vlog night noro teo sa no log ire Rajbari night norok sini mana no daily obri berayo vlog khanya bagai haya ang to washo wisho se ago to lok phayu ke ang phaifro no vlog khlainen bagai to beraya an busabo tormani or phaya kunga busabai tui phaiga ta ang an busano te an monai sono ba an logi tui phaiga khana soni gen chang an para thangnai hinkai jepro phaya furno washo wisho somoi ma khanke jora ma khanke berayo ta Jere jana jagarokso obosai hinke naijanai sini prince ni no plus Rajbari rajani mukumu washo wisho naina nang bule busarong no khungna nango haine an busano tui phaijata botu sarai siaku ma thangkase nukase bosai mane obo thangko jaga haini bono tui phaiuta bono phaike oro saibo mano obo agi sini rajarok tonglang mani jaga hane kese bosinai Iko nadi an busa noro ani blog to nubai khina hamya pheno noro an blog no hamya to samo saya pheno ta rungya ba first blog to saya thung saya sa thung ang upload khaika tau second blog obo phainai tai obo bo ang to expert ya ba saya pheno noro ano na khati tai ang ano support khai tong bai asa khayo noro ani blog no nai thujai ke phena ano logiri wa nang hnai Tau ke sing nogo thangai tong nogo ya bo jaga haptang no nai ke nang sana ke satte Oi ongkor ya da boro bo thanglai ko agi rogo to phaijak tabuk to busabai phaimani ni juda tai ani monai sung tong logi tabu sung khulai sinai chal juno boro phaike sung khulai ne sung khur sinai ta to get no to get Tahu sing serwali o khaleja an busan kisi sarna hai Habra zaboro